Ki lalians pou ena? E mo panse, mwa, desidan lor ki lalians pou ena, depandan, pardon, lor ki lalians ki pou ena, dapre mwa, se sa lalians ki pou fer la, ki pou dan enn meyer pozision pou gagn lezeleksion zeneral. Nou, valer di zour, mo repet li, nou pa pou ofisializ okenn negosiasion avek okenn parti, nou pa pe negosie, nou pa pe diskite, nou ti pe atann presizeman ki parlman disoud, parlman ranvwaye, azourne, mwa pou arive azordi, e apre, dan le zour, dan le semenn ki pou vini, le Mouvman Patriotik pou finaliz so stratezi pou le kanpagn, pou lezeleksion zeneral ki pe vini, e apre sa, nou a desid pou fer seki nou pou fer, nou a pran le swa ki nou pou bizin pran, e nou va anons nou desizion piblikman. E kouma zot devret kone selman, li bon ki mo dir zot sa, parski nou dan enn kontex politik, pou mwa, partikilie. Zame Lil Moris pa'nn viv lasitiasion politik ki li pe viv azordi. 2 ou 3 mwa avan lezeleksion, le soz ankor flou. Ena 40% de lapopilasion morisienn azordi ki ankor indesi. Tout kominote konfonn. E, evidaman, e mo dir sa, okenn parti politik pa pou kapav gagn eleksion zeneral li tousel. Okenn parti politik pa pou kapav gagn eleksion zeneral li tousel. Le sel parti ki dir ki li pou al tousel, le MMM, li fini aksepte ki li pe perdi eleksion zeneral. Parski li dir ki apre eleksion ki li pou fer enn lalians avek nonb depite ki li pou eli, li pou deside ar kisannla li pou alie li apre eleksion zeneral pou form parti dan le gouvernman. Voulan dir ki a li sel, li pa pou gagn mazorite de bann siez. E azordi, mwa, mo ti dir lasemenn dernier, nou devret kone osi, se le tan de stratezi, le tan de bann koz-koze, le tan kot sak parti pe pofinn so stratezi elektoral pou prepar li mie pou brig lezeleksion ki pe vini. Il est clair donc ki nou pe abord le dernie parkour de sa manda politik ki lepep ti donn le gouvernman Lalians Lepep an 2014. Donk, nou ariv dernie furlong. Azordi, li evidan ki se la dernier sitting, sesion de sa sitting parlimanter la. Donk, se le dernie sitting de la sesion ki ti koumanse il y a kelke mwa de sela, e ki nou pou al an vakans azordi, ki le Premie Minis pou ranvwa, pou adjourn the House pou 2 mwa edmi, 3 mwa, kouma ena sak lane fer, li vakans tou. E li evidan osi, mem si se a la diskresion di Premie Minis de disoud le Parlman, de par nou Konstitision, li evidan ki le Premie Minis, apre lavizit di Pap, pou disoud le Parlman e pou fixe le dat de leleksion zeneral ki pou ena lie probableman novam ou desam. Evidaman, se so diskresion, me le soz, manier pe ale, nou panse, nou ekout bann diskour dan Parlman, mardi dernie, e kan nou ti pe debat lor le Workers' Bill, li ti transpire klerman ki nou ariv a la dernier etap de se manda.